Bangladece uggúa kintu nuwa plan goijjé. Nuwa plan íba ki hoilé, ze hodún Rohingya kemp asé, iínor mazé 700 foijjonto CCTV kemera dibolla bóliyoré báfa sinta gorér. 700 CCTV kemera iín 24 gónta foijjonto monitoror mazé táibo hoódde yá. CCTV kemera iín 24 gónta foijjonto ham goríbo de éilla kemera. Ze ze zagar mazé tawar asé, síyolor girá asé, ze síyolor giráttu hana ói gilgói, yátoba rasta gorí félail, é síyolor girá iín ammatta thík goríbo. Yáni hotá yían loiré yían buzá zadde Rohingya kintu sairó mikkáttu gíjja ói zaibói. Ze hodún síyolor girá asé, iíno thík gorí féladde óile, CCTV kemeraye zodi kempor mazé 700 foijjonto dedde óile, Rohingya manúic ókkol hoikká lorasora gorédde yían sai fare fán. Hókumote hoitó sádde ki Rohingyar ze uggúa cóo codóri accíl, WY cóo codóri goittó íba kintu homi giyói, mogor yían gorédde óile aró ekká homi zaibói, aró sóolíbar ekkán rasta yó asé héen hoitó sár. Toi WY r ze uggúa ham gorér íbar mazé ude Rohingya noó, eçé boóut politician ókkol, boóut namdar manúic ókkol, businessman ókkole yó kintu ham gorér. Ziín síyolor kéçare kros goríyoré, faraiyóre cóo codóri gorér héen hoitó sár. Zeén niki 2019 or mazé ze sular mazé COVID-19 biyaram óil, korona vairas biyaram accíl, é sular mazé korona vairasor zoriya kintu maincóttu amodoni homi gilgói, amodoni íbaré start goríbolla bóliyoré, zari rakíbolla bóliyoré maincé WY codóri cúru goijjé, mogor é codóri íba kintu maincólla ehón adot boni giyói héen hoitó sár. 700 ottu aró bicí bidecí ókkol zeén tarár visa date giyói, ítara aijjó foijjonto kintu Bangladecór mazé asé héen hoitó sár. Ítara yó dhoilla bodhoilla kraim ókkolor mazé, guná ókkolor mazé cámil asé héen hoór. É manúic íin beggúnoré dóriyoré ekkán kempor mazé raká zaibó, zeén taráttu thiañ nái, ítararé hókumote nize baze nizor decór mazé fargarái dibó héen hoitó sár. Yáni 700 din ze bidecí manúic óiya visa date giyói ítarar hotá hoódde yá. Toi añárar bútore ze hodún manúic kraimor mazé asé, ítarar kraim ó din ba din homibó héen hoitó sár. Kiyá, sairó mikkáttu zodi taráre saádde óile, sairó mikkáttu zodi trek gorédde óile, tóile kraim homibar cañs asé héen hoitó sár. Yáni kempor mazé onorá kissú kissú zaga dekíba, ziínor síyolor kéçar mazé kissú kissú hana ói giyói de, é rasta íin bái kintu manúic aáza gorér, é rasta íinoré yó thík gorí di félaibó. Honó manúic síyolor kéça kros goríyoré, faraiyóre yátoba goliyoré zai nofaré fán. Toi zeré zeré tawar asé, ére ére CCTV kemera dibó héen hoódde yá. Ze CCTV kemera kintu 24 góntattu 24 gónta ham goríbo. Saiyó na sai akír e plan yíano keéno. Acá gorí onoráttu bídiyo íba bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.